Naisik di eko bo phaikha. Okay, hinkhe bahai tong bai? Hinkhe norok to jotono saimanbaina, uskango ang Tripura ni khoroksa sugar daddy no roast khaimani. Mane Ananto no ta, hinkhe a video no upload khai paimani ulo ang saimankha, Ananto ni lupchagiri ni record tabuk phano Tiprasa rokni bwkhao kwthang tongkho hinwi. Tei aphuru behiya lupcha wngwi bo je fame manmani, amo bo tabuk phano tongkho. Bura behiya hinkhe no se bui jotono bono sini baio. Mane aswk reputation kaham ta bini. Aboni bagwino bui bono roast khaijakmano nugwi belai kheno tongthokjak baio. Bini part 2 roast video karidi hinwi ano kwbangma borokno sabaio. Hinkhe bwtwi tamsa, phaidi o kokrokno left side toniwi right side thangwi tinini dina jira suru khailai bunai. तेरे को मालूम ना शुरुआत किधर से होती है, इधर से। क्या? Thwi tongmai wngkha ani, abino phone khaikha, bahai wnglaikha, nini kisa sorry hamya khe, aphuru wngkha khe no, scooty no twi thangkha. Hingkhe abo sa ang bahaino loge loge khwnaman loge loge sorry habwi thangkha. Mane candidate o bini mung tikio hinwi, bini sori hamya wngwi tongmarok logi logi no ham thangkha hinta. Puila o khe pura sori hamya hinwi rokoi se tongmani pho. Tei tamsa sori hamya wngma natok rok khai tong khwna ta. Aboni bagwino to a khobor no khwnamani ulo logi logi no hamwi ma thango. Tangwi hinkhe amo to bithiya bwle je sori hamya no hamrinani. Aro se bo nang nungya story swlamwi sawi tongo naila. Ajkal short film rok phano se amo hai story rok choli liya. Amo se nwng khe media nunui se mwnwi mwnwiwi bakchori khaiwi amo hai story rokno sai tongo. Time pass khaina jaga tei manjak liya de nwng ha? Hinkhe tabuk Anantoni abo hai bakchodi rokno nugwi bui tamo hinwi comment khailaikha abo nailainai. Tiprasa Gamer saka Ananto bihiya musuk lelap lachiya hinwi mwnwijak emoji 10 ta rohorkha. Tei tamsa lachiyani bagwino to hai wng tongphaida kota. Next. Musuk bwsa Ananto, nini tongmungno jotono sai mano. Lupcha musuk, nini kokno kaisa phano khunju kan glak. Iko, gali se rijak kho abo. Tamo rang riwi di vote, rang bwdi election. Omo tamo swi buya, tamo sithaya hai. Hai re. Obo hai khe mangno bo sara jibon social media o gali rijagwi mang thangsinai. Dara bono waisa phuru lek chomoni bazaro nugo. Bini kuwani partner bai. Ha, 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 ha. Are wah, Ananto, nwng tak phano a bwrwino phiyok ya khuna. Chawi tongkho bising bising nwng. Chamang chamang nwng sogriwi sinai bwle, jemon thaichuk kumunno yong chamang chamang sogri sima hai. Haramjada Ananto musuk, behiya lupcha, phola kwtharni mungwi bwrwi masano chaya samung khlaikha. Ananto musuk, masano boya, ek logino maknwino chabwi khlaikha bua phuru bat bat. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Abono norok khwnaya diba, mwsa burano mui chana phwrwngna nangya hinwi, same bo bamo hain ta. Ang hai sinima hai khe kebo siniya bwle, ang ba TSF bo khlai phaikha, TNV bo khlai phaikha, hwnkhe TUJS bo khlai phaikha, INPT bo khlai phaikha, NLFT bo khlaikha. Nwng sinima hai ba bui tei buro sini sinai ba. Nwng le khoroksa sexy bura, filik bura se hinkhe ba. Aro bo thangwi, a rimi thre thre lupcha mwkhangno phunugwi o. Uro bo thangwi, a rimi thre thre lupcha mwkhangno phunugwi o. Buini bihik bwsano lupcha mokol bai naisigwi o. Goa o thangwi, beer nwng nwngwi, bwrwi sikli twlangwi thuwi o. Hinkhe bo nini hai experience, tei buro buini thani tong sinai ba. Iko aboni bagwi ta, nwng sinima hai keb siniya. Bui le nwng hai swngya hinkhe ba. Aborok tei sajaknai kok diba. Tei party bo aske change khaikha, aske change khaikha, umma, umma. Aro thango, aboni ulo kunu satisfy wngjakya. Aboni ulo tei oino jagao thango, aro bo kotor post rijakya. Hinkhe ba aro waisa, uro waisa no mang sinai bwle. Lub borok rok, jephru phano amtwi niya da. Hinkhe lub ni bisingo se teisa lub sabo, hinkhe ba duniya ba nono sini sinai no bwle. Hinkhe abono tabuk teisa haino hai nailai bunai. Bini lupcha tongmungo twiwi duniyani borok rok tamo hinwi sai tonglai. Chini parao kaisa wa bagan tongo bini. Agi khe Anantoni bagan hinwi sinijago. Tabuk khe bihiya bagan hinkhe jotono sinio. Nukbai khna bwle bihiya bagan hinkhe se jotono sini bai sipho. Amo osoide bihiya bagan hinwi sinijakba. Osoide uskango bo ang bai God of Lupcha hinwi mung pharjakba. Tamoni bagwi bo public rok bai amo hai hinjak. Abo Ananto bo kaham kheno sai mano. O, sir se bwle, ha ha, sir no respect khaina nango. Chwng bini thani bwrwi mana nango bwle. Ha ha ha, khobordar, norok bini thani bwrwi ta sabai de. Tangwi hinkhe, man bo bini chethrojak, bini kwchamno se mannai. Bo swkang chanai akoi se norokno rinai. Buji bai khna bwle? Dara Sky MB, borok agi power kwrwi phuru se bwswk borokno tam khai ton bo. Bo power o phaikhe bwrwi sikla rok tongnani jaga se tonglak bwle Dara Sky. Ao mwnai, nini kok bo thik no. Bo to MLA wngwi se bwsa wngkhe jodi kokni kok bo jitimani ulo je kunu jagao program rok wngkha hinkhe to area ni MLA rokno no hwnjago. Tei abo hai program rogo bwrwi sikla rok bo mwsao MLA rokni bwskango. Tei khumui rok bo yaphar laio. Abo hai kheno MLA tei montri rokno lamsogo. Hinkhe aphuru Ananto a bwrwi sikla rokno nugwi bo tong de manjakno ba. Nuhurwi haino hai thokoi yakuwi, thokoi sawi wngya hinkhe muani rok phano khaya kuwi. Haino hai Goa o twlangwi o amtwi khai bunai bo. Tamo ang le swtwina muchungmani bro. O, swtwinai khe aswk le. Ananto bura lupchani bukhuk nugwi swtwijaknai nok hai wngwi tongo. Bini photo no naharwi ani khithai nogo ma khachi sinai. Mane swtwi ka hinkhe no bini bukhugo swtwi kwlainai jat abo hai ta. Khi ka hinkhe bo bini bukhugo khi kwlainai jat abo hai khe khachinai ta. Bujikha bro, bujikha, bujikha. Nukra Ananto, nono bui tam sai tonglai. Hinkhe nwng khe bo hisabwi vote manna nuhurwi vote bwcharak kha ba hino. What the time waste, energy waste simi khai tongo tana. Ang ba mwnwi mangse thwinai ka bwle. Aswk din ni pore se nukchio bwle Ananto dadu no. Nana khe boro thangkha sa bini logini. Ha, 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 ha. Nini nana ba ganti nogo mai mui rok song tong khna ta. Nini lupcha dadu Ananto ni bagwi. Akran mosdeng rok khai tong khna. Master bo chakri khlai tongo. Ang tabuk beton 80,000 no pormai tongo, 85,000 no house rent tanjagwi tongo. Ani o tabuk jodi MLA wngwi bacha khangkhe, bwswk beton man 60,000 rok da mansio, maso. Abono ba ang dophani bagwi samung tangnai ble. O lachiya, o lachiya. Bahai khe master khai tongo hinwi sarak khe hino nwng. Nini a character bai de nwng master wngwi buino buino phwrwngnane. Bini school ni student rok siri se bono BSR hinwi mung rok pharwi tonina. Nwng aswk se master khaio hinkhe ba, master ni tomung tongmaya diba nwng? Khwnadi, nwng nini master chakri no yakarwi local porn star wngwi thangsidi. Master wngwi ijjat maya phano, politician wngwi ijjat maya phano, porn star wngwi le ijjat mansi wano. Aboni bagwi no sao nono. Tei bo bini MLA wngwi beton manma bai hinkhe dophani bagwi samung tangnai pho. Mendra nini a rang dophani thani sosogwi no sogwi ya abo le ang sai man ya. But bwrwini aro le sure sogwi nai hai se. Dophani bagwi samung tangya phano nini sakni lupchani bagwi le nwng samung tangnai hai se. Khwnadi, nwng hai characterless biyani bukhugo abo hai kokrok mwchangya. Ta sadi nwng. O thago Ananto, nini a nayoki bai tapa tap khaya kwrwi, tamo abo hai sai tong phai. Lachima sincha, ano rang tei jaga ri phai di. Ang nono vote rinai. Amo hai hinwi sa sajak kuwai ko. Khwna kada Ananto, tapa tap khai tongwi di pho. Hodda nang nungya khe vote sanai cha tong bai di pho. Ananto, bo khoroksa posu, buma bwsano thunai. Bini logi o sabo thanai ba. Aboni ta kok ba, bini logi sab thangnai hino. Hinkhe previous video o norok joto nukbai khna. Bura bihiya lupcha Ananto samani. Bini family se 2-2.5 hajar ta tongo hinwi. Hinkhe abono khoroksa borok reply rikha comment ni bisingtwi. Bahai khe bini jaiti gusti kwrwi wngna ba. Bihik bangma se aro aro thangkhe no tei masani bihik no tapa tap khaiwi bwsa slam kabu. Hinkhe ba jaiti gusti bangnai no ble. Bihiya Ananto buma bwsajwk no tapa tap khainai cherai musuk. Fok. Iko abo hai hinwi sakha ta Ananto no. Ang ani pension 40,000 upor tongo ang le. Aboni bagwi ang Tripura hani borok wngkha yang songo. Ani MLA bachai bo ang pass wngwi bo. Ani o MLA ni chakri ni beton Wngkha, wngkha nini a bakchudi rok no khwnai male tabuk le kutulang si doroni.